Ma bi xêr de rê embazên, şarê ma û miletê ma. Ma bi di xêr, reyna zî silam, hurmet kina. Embazên, ma ser û zonê xwu, zonê miletê xwu, ey mayê xwu, edebîyatê ci ku nusîyawo, ma şîran, wendişê şîran ra ewro zî dewam bikirê. Ewro nuştoxwanê ma kitabê ci yê şîran êdê hîrîyan o, hîrî kitabê ci şîr estê edebîyat ser. Nameyê nê kitabî zî çi yo? Vengê Hewnan. Vengê Hewnan, nuştox Nusret Karol. Ew xwu şarê Xarpêt o. Xarpêt. Nusret Karol edebîyatê zazakî ser wendox o. Hema zî Unîversîta Dêrsim per yonskî beş, yonskî letey zonê zazakî waneno. Wextono ez şîba Dêrsim, ey uca de par Unîversîta Dêrsim de rocê Kal û Gaxan, ew wext no kitabê ci yo peyîn vêcabi, mi rê îmza kerdo. Xoca Nusret Karol şarê Xarpêt o û zaf zî ercîyaye yo. Inê kitabê ci çand rupelê xwu yê, şima rê vajî tam 75, 70, tam 80 rupelê xwu yo. 80 rupelî de pelê 20in, rupelê 20in de şîra kî esta, namey şîr Dêsim a, ez wazena şimar ena şîr biwonê. Wertê nî kitab de zaf şîrê delalî, rindî, weşî estê. Serê ziwan, serê eşq, serê weşîyê rindê welatê ma, çemanê welatê ma, wisarê welatê ma, payîzê welatê ma, eşqê welatê ma, her çîyo rind esto, nuşto, zerrê ey weş bo. Eger ez beşê beşkirî şimar ina şîr biwonirê, ez pê şa bina. Namê şîr Dêsim. Ax Dêsim, ax! To çi dîyo, çi nêdîyo? Zaliman dar û birê to, zîyar û dîyarê to zerrîyê çemî de awke de vêşnayê, hesiran ra çemê Munzurî pirr bîyo. Hesiran ra çemê Munzurî pirr bîyo, pirr. Hesirî şî, şî reseyê çemê Muradî. Qey pers meke wayê. Çiman çi dî, fek de zon şikite, zerrî ma de darbite dirate menda. Zerrîye ma de derbete dirate menda. Ax Dêsim ax! Zonê to bêveng, îtîqatê to da nimite mende. Mayê bêdomanan, doman bêmayî mendê. Mayê bêdoman, doman bêmayî mendê. Ax Dêsim, ax! Şarê to to ra birnay, şî, şî, zaf, zaf şî dûrî. Zerrîya ma de zer dirnay, zaliman ma rê verdayê deco xore, zaliman ma rê verdawo deco xore, deco xore. Nusret bira, înşallah ti zî pê qeyl bîyê. Hetanê mi dest ra yeno, çi fekî Dêrsim, zimeyê welat, çi fekî ma vacê ki verocê welat û çi zî fekî Zazayên werteyîn, hetanê mi dest ra bêro, zonê mi bigêro, ez bêşkî şima rê biwanî edebîyatê zonê Zazakî. Bimanê weşî, bimanê weşî. Zaf selam û zaf hurmet.